Jawabanna Puang Allah Ta'ala lalenna hadis qudsi, makkeda Puang Allah Ta'ala, "Laula Muhammadin ma khalaqtuka ya Adam." Andaikan tennia na karena Muhammad, namo iko Adam de' tu pancaji. Polo lebbina Nabi Muhammad. Biasa engkalinga to panritata makkeda, betul iyaro Nabi Adam, yakko to mabbicara lahereng, dia adalah nabi yang pertama. Mabbicara kassaraki, secara zahiriah, secara lahiriah, nabi pertama napancaji Puang Allah Ta'ala adalah Nabi Adam. Tapi ko mabbicara hakikiki, mabbicara liseki, na iya hakikinna napancajie Puang Allah Ta'ala pammulang ri lebo'na lino, qabla kulli syai, sebelum segala sesuatu napancaji Puang Allah Ta'ala, iyanaritu Nuru Muhammad, tajanna Muhammad. Magai? Engka memanni asenna Muhammad sideppe Puang Allah Ta'ala, nainappa ipancaji pangulutta Adam alaihi salatu wassalam. Puang akkamaseki nennia passalamaki, tapabbarakka masenna rikeng Muhammad sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد مفتاح باب رحمة الله عدد ما في علم الله، صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله.